Валери Лагәлаа 1967 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҿы аус иуан. Иара Тҟәарчал диит, ашкол даналга, Новосибирск амилициа ашкол дҭалеит. 10 шықәса инарзынаԥшуа Урыстәыла аус иуан, дыҟан инспекторс. Аԥсныҟа даныгьежь, изанааҭ ала аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иусура иациҵеит. Инапынҵақәа еснагь ҭакԥхықәрала дрызнеиуан ҳәа азгәарҭоит хаҭала дыздыруаз. Аусурахьы адәахьынтәи уи дызнеиӡомызт, ҵара змамыз. Аҵара бзиа иман. Иара ани аҵара даналгаз ашьҭахьгьы ихы азыҳәан ихы аус адиулон, азакәанқәа ҿыцқәа ҭыҵуан. Адырра змаз, азакәан давамлаӡакәан иаҭахыз зегьы здыруаз ауаҩы иакәын. Аусурааны, иусурааны уивалартә аӡәгьы егьизҳәаӡомызт, ақырҭқәа ракәын аминистрқәас иҳамаз. Егьрызҳәаӡомызт, избанзар, иус еиқәҷабны иҟаҵаны иҟан зегьы есымша. Аҩыза бзиа дысцәыӡит сара. Валери ԥсуала дааӡан. Иԥсуара иаԥхьа игылан, иуаҩра иаԥхьа игылан. Нас ауп егьырҭ зегьы аныҟаз. Нас аҩызцәа рҿы, иуацәа рҿы. Иахьа згәы даламҳәан аӡәгьы дыҟаӡам, избанзар ус ихы мҩаԥигеит абри 82 шықәса ихыҵны, абри 82 шықәса ус имҩаԥигеит, џьара уавалартә акы аҟаӡамкәа. Валери Лагәлаа Ешыра дынхон, иааӡеит ҩыџьа аԥацәа, Вадими Владислави. Вадим Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит. Иԥсыбаҩ ԥшаан аибашьра ашьҭахь 21 шықәса рнаҩс. Дмаакәан, дмеибашьыкәан ихы ԥхьа икызгьы, убысҟан акәын сара иахьа сылахь еиҵыхны ауаа сызрыламгылоз. Иахьа сҩызцәа ахьнеиуа снеиуеит, акрысҳәома, акрысымҳәома, срылагылоуп, сылахь еиҵыхны ауаа сырҿаԥшыртә сҟаиҵеит. Иашоуп, нас, аибашьра еибашьроуп, аибашьра ажәа иаанаго ма душьыроуп, ма уишьыроуп. Дузшьыр бзиоуп, аха данузымшь уара уишьуеит ҳәара аҭахума? Ҳара сыхәҭаахь азыҳәан са дынца нахыс сазыхиан. Ак ҟаларгьы сычҳароуп, уаҳа ԥсыхәа аҟаӡам ҳәа абас сҽазыҟасҵон. Валери Лагәлаа хҩык амоҭацәа имоуп, иара зыуаҩратә ҟазшьақәа ҳаракыз, згәы цқьаз иакәын ҳәа азгәарҭоит иҭынхацәа. Даара дуаҩы ҟәымшәышәын, ауаҩы иламыс, зыпату, зхы иқәгылан иныҟәызго ҳәа рымҳәози жәытә уа. Ауаҩра ду злаз, зчеиџьыка ҭбааз ауаҩ иԥсыцқьа. Ҳа ӡәыр даазар, ауаҩ иԥсыцқьа иара иакәын. Зхатә џьабаала инхоз аҭаацәараҿы, еиҳабы, еиҵбы пату еиқәҵаны, ахәыҷы хазынақәа ҩыџьа аҷкәынцәа рааӡеит, аҵара дуқәа ддырҵеит. Абыржәы, аиаша уҳәозар, анцәа ишиҳәара даан аҵыхәтәаны имоҭацәа иара иџьџьаҳәа. Нас иҳахьыз уи иҳахьит. Игәы каиршәит иҷкәын даниба ашьҭахь. Ибаҩ аниоу, шьҭа данеи, дахьааиуа шәҭык ахьықәиҵо, хымԥада ианаҟала, игәы каиршәит. Имоҭацәа, нас, абыржәы ишҵоу абар, рабду убраҟара дырҭахын. Иаргьы дара рыла иԥсы ҭан, аиаша уҳәозар. Валери Лагәлаа шықәсы рацәалатәи иусуразы аџьа аветерани ишьахәа амаҵзуреи рзы амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ианашьоуп. Валери Лагәлаа анышә дамардоит ԥхынгәы 20 рзы Тҟәарчал араион Аҟәарчаԥан ақыҭаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.